Achesa kum 2023 May nisim 3 a kona Manipur a Kuki-Zo chate chunga Meitei ten gal ahin bol pat uva kon, tuchan a Kuki-Zo chate chenna mun ho lou le ai polut ding ana kham jom jing un, tuhin gamsunga lou le ai nasatah in alhasam tai tin Kangpokpi District Chemist and Druggist Association in japi het din aphongdoh tauvin ahi. Tuni a LNC Hotel Kangpokpi District Headquarters muna press conference anei nauva Kangpokpi District Chemist and Druggist Association hon gamsunga lou le ai lhahsamna lentah aum tah jeh a japi genthei ato tah dan jong aphong un. Chule Kuki-Zo chate chenna mun ho a lou le ai polut ding Meitei ten akham u lethuh ding dan jong aphong un ahi. Kangpokpi District Chemist and Druggist Association President Hencha Kipgen in aseina a, tule tuhin gamsunga lou le ai nasatah in alhasam tan, nat le sat jeh a hospital kijen ding hon jong boina atoh pan tan, pharmacy ho a jong lou le ai aum gam tapon ahi ati. Aman asei bena a, Kuki-Zo chate chenna mun ho a lou le ai polut ding Meitei ten akham seh u hilouvin, apo dia che jat dang nam dang ho chunga jong khansetna sangtah abol jing u ahi ati. Hitia phaicham a kon Meitei ten lou le ai chung jenga jong khansetna tuchan a angah talou jeh un, Kangpokpi District Chemist and Druggist Association in lethuh din lunggel lhahna akinei tan. Hijeh chun phaicham mihon thinglhang adih a Kuki-Zo chate chenna mun ho a lou le ai ahin lha lou uleh, phaicham gam a dia lou le ai hung kipo ho kikhol pan ding, khatcha kilha talou ding ahi ati. Hitobang tohgon hi alou theilouva ahin kichelhahpi le gamsung kiloikhomna ho le japin neihin tosot un lang, panna thei le kithopina thei chanin neihin panhu un lang, neihin kithopi uvin tin jong Hencha Kipgen in ngehna le temna anei jin ahi. Tule tua hi Kangpokpi District pumpi sunga hin hahsatna lentah akitona pen chu ipi ham tia le lou le ai ahi. Lou le ai hi phai a kona dei banga i gamsung ahung lhun thei talou jeh in, adammo tamtah hospital a kijen ding lou le ai akimu thei tapon. Pharmacy ho a jong lou le ai hina bangtah a phai a kona Meitei hon i gamsung uva hi khatcha eisol lutpeh talou jeh u hin, Kangpokpi gamsung pumpi a district sunga kiloikhomna ho hin tua pat a hi agamsung pumpi a phaicham gam a hi avel a athah a hitobang hi abol kit uva ahile, phaicham gamsung a hi khatcha kilha lut lou ding tai ti hi mipi ho hetna kahin seidoh u ahi. Hiche chungchang a hin association in na ahin kitohna ding chungchang a hin i nampiu gentheina le hahsatna akiven. Hia hi hahsatna gentheina itohna chung uva hi nopna thilpha khat ahung doh theina dinga hi hiche tohgon hin kineina chunga hin gamsunga lamkai CSO ahin, Kuki Inpi ho ahin, ibonchakei uva apex body ho jouse hin association hin nasatah a nei tosot uva, neina hetthem uva, chuteng le nei kithopi diuvin temna sangtah kahin nei ahi.